Tur ruman yega serka nos, Señor a laga ruman yega bon. Otro rumannan tambe. Na e somente aki nan nos a kaba ku e parti di eskuela sabatika nos a un pausa chikito awor ku nos ta bai den e parti di e kulto divino. Nos sabi semper Señor tin. Nos a gradisiele pa su presensia. Nos ta kere esun ku por lanta, por lanta para, pero nos ta bai hasi palabra di orashon. Anto i gradisié, anto el pidi su guiansa, ke den un ruman sende. Nos sabi no ta un ruman deskonosí, ta un ruman konosí pa nos. Ok. Aba nos banda un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber ta santifiká. Awe tardi, Señor, nos ta yama danki den e dia pa tur e bendishonnan ku nos a risibí di bo sabi. O Señor, danki bo ta permití pa nos por rekordá kon bo a krea i bo ta rekreando nos i bo ta preparando nos kada sabi pa eternidat. Ora bo bini, kon nos lo pasa ku bo hopi dushi, Señor. Nos lo no por maginá kiko bo tin prepará pa nos. Si Aguilé i den e pida ku nan so nos ta sinti e dulsura, kuantu mas lo ta? P'esei ainda nos ta pidi e bendishon di shelu por ta ku nos. Ku bo por yuda ruman Sendry, ku bo por pone palabranan na su boka tambe, Señor, ku nos kurasonnan tambe por ta reseptivo, ku nos por aseptá bo palabra, i ku nos por kompartié ku otro, ku pronto e trabou por terminá pa nos por bai kas ku bo. Danki pa skucha, danki pa kontestá nos orashon. Nos ta pidi i danki Señor ku henter e Divinidat Dios Tata i e Spiritu Santu huntu ku e angelnan ta rondonando nos awor aki nan. I tambe nos sabi Señor ku e mundonan no kaí tambe nan atenshon ta abou riba nos. Nan ta nos rumannan aya riba ta warda ki ora nos ta bini. Señor nos ta anhela pa tal. Danki danki nos ta yama nos ta pidi den dushi nòmber di Jesus. Amen. Awor ku nos ruman, ku nos ruman sea. Sí, no. Rumannan, feliz sábado. Esnan ku no a kuminda ainda, ku Dios por bendishoná kada un di nos manera semper Hesus ta bendishoná nos. Mientras nos ta bai kresiendo den dje, awe mainta nos ta bai touch un tiki Estados Unidos, papiando di Merka ora. Ki ròl Merka ta hungando den asuntu di profesia den Beibel? Ok. Mi, laga nos bisa, nos ta ban purba, mi tin purba wak pa den un ora di tempu ku nos por pas'ele. Bon, mi tin otro un kompromiso na banda bou, bèk, ke men di pa asina mi kaba despues, tal bes a segi pa nos yega pa bou bèk. Ok, nos ta ban touch un tiki. Beibel ta papia òf vários profesianan, vários kosnan ku ta sosodiendo, nos ta mira Merka ta bezig den nan. Anto e pregunta ta, ki ròl Merka ta hungando den Beibel, den e kosnan ku Beibel ta duna nos di dje, mas ainda pa nos tempu di fin? Beibel, por ehempel, ta papia ku nos di Merka, pero kaminda Merka ta kai aden den den mensahenan di Beibel, den profesia, ta den e último tempunan aki. Anto si bo mira tantu kosnan ku ta sosodiendo rondó di nos, si bo paga tinu bon ki ku Merka ta bezig meimei. Hallo, um, na mute um, broeder su mic. Ya. Es decir, nos ta ban papia un rato di Merca, ki rol Merca ta hungando den e temponan aki, ento kiko e tin di haber ku nos? Nos ta biba na Kòrsou, Pero ki asuntu ku di Merka tin di haber ku nos na Kòrsou aki tambe? Eigenlijk, Merka tin di haber. Ku henter mundu segun ku Beibel ta mustra. Ok? Anteori, ta bon e e e e manera kon m'a pone algun dje partinan ta e ta bon pa kada un di nos dikon. Ora bo ta menshoná tin bia Merka ta tal kos, e hende por puntra bo kon bo por sa ku ta Merka. Anto esei ta lokual mi ta presentá awe meinta. Kon bin nos ta yama e tal persona òf tal tal kos ei ku Beibel ta bisa, kon bin ta Merka e ta? Dikon por ta Kòrsou? Dikon por ta un otro lugá? Pa ora bo papia ku un hende mañan òf un otro dia, bo por bis'é, no, Merka ta bezig ku tal kos. E bisa bo kon a pasá? Anto di, bo por bo por dun'é un tip, maske ta mustr'é kon Beibel ta bisa esaki ta Merka. Oke. Ok, ta bon pa nos ta dado momento nos estudiante, esun ku bo ta touch, esun ku bo ta papiando kuné, por rekonosé ku e di dos bestia ta representá Merka. Awor si mi ke papia di e di dos bestia, bo no por kuminsá papia di dos bestia, algun persona no konosé e di promé bestia. P'esei lo mi djis touch un tiki kua ta e promé bestia, despues nos ta bai na e di dos bestia. Ok? Ku ta, ku e di dos bestia ku ta Merka ta esun ku ta bai kulminá ku e trabou di diabel aki bou riba tera kontra Dios i su yunan. Ok. Dikon ta importante pa sa esaki? Bia pasá, mi ke men di tempu pasá, hopi di nos a tende ku tempu pasá tabatin tempu di persekushon. Nan tabata persiguí e kristiannan ku kosnan asina aki. Oke? Bia pasá, Wak ki Roma ta mustra. Dikon importante importante? Paso bia pasa Roma a traha direct den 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 asuntu di persi persekushon. Nos konosé hopi kosnan. Ta kòrda antes tabata mara kristiannan, kima kristiannan. Bo ta wak den pelikulanan aki, nan ta habri kristiannan den sierto salanan, habri leonnan tras ku konan aki. Ke men den den pelikulanan di bie den Semana Santa nan sa pasa hopi den pelikulanan aki ku nan tabata mata kristiannan antes. Ok, anto nos ta bin tòg es e e normal nos tur sabi ku ta Roma, Beibel ta mustra anto ku ta Roma tabata ta tras di kristiannan. Ok, pero nos ta nos ta bin tòg di dje un tiki. Bia pasá, ki Roma ta bisando awor? Bia pasá, e e bia aki, ok, bia pasá Roma tabata dirèkt tras di e persekushon dje kristiannan. Pero e bia aki ki Roma bisa? E bia aki e ta traha segun Beibel ta mustra, e ta bini ku strategianan. Diabel ta bin, lo bo no sa ku ta Roma ta tras di tur e kosnan aki. Por ehèmpel, nos ta tende di pandemia, nos ta tende di di covid, nos ta tende di vakunamentu, nos ta tende hende konan aki, Pero nos no sa eigenlijk ainda. Hopi hende di noticia mundial ta bisando nan sa ta ken ta patras di tur e cosnan aki. Tin ta bisa no ta China, nan ta bisa di unda, di unda, di unda. Pero ken ta e cabesante patras di tur e cosnan ki ta biniendo? Bo ta mira den mayoria di e noticianan, bo ta mira e representante di Roma, bo ta mira Papa den varios di e reunionnan, pero bo no ta mira e dilanti directamente ta guiando e cosnan. Pero e ta ei banda ei ku e tras ta ei sintá. Dios ta kontrolá ke kos ta bai konforme su boluntat. Pero e ta e ta aparesé bo dilanti pa bo mira, hey, ta Roma ta trata dje konanti. Pero sierto videonan si ta mustra bo i Beibel ta duna bo tur di konosé. P'esei nos ta bai ku e, por ehèmpel, Beibel ta bisa den Daniel ocho 23, ta un tèkst ku vários di nos konosé. Mi ke pa un ruman les'é pa mi. Daniel ocho 23 ta un tekst ku vários di nos konosé, pero mi ta djis menshon'é komo e manera ku un diabel ta bin traha e biaha ku nos no sa ta ken ta na kabes dje kosnan. Daniel ocho vèrsikulo 23, ki Beibel ta bisa nos? Daniel ocho vèrsikulo 23. E ta bisa. Aha. 8:23. 8:23. I durante di e último periodo. I durante di e último periodo. Di nan reinado. Di nan reinado. Ora ku e transgresornan. Ora e transgresornan. A yega pa e kolmo di nan maldat. A yega na e kolmo di nan maldat. Un rei lo lanta. Un rei lo lanta. Insolente. Insolente. I eksperto den trahamentu di kòmplòt. I eksperto den trahamentu di kòmplòt. Chèk bon kiko e tèks ta bisa. E tèks ta, e tèks ta un tèks hopi pisá. E ta kuminsá bisa esaki. Kiko ta kuminsá bisando, ruman? I durante di e último periodo di nan reinado. Ok. Durante e último periodo di nan reinado. Wak e huntu ku un plachi. Ora nos mira e plachi ki nos dilanti, nos ta kòrda algu. Si nos ke papia di reinado, kiko e plachi ki ta mustra nos di dje? Esun ku nos konosé, laga nos bisa ta e e un di esnan ku nos konosé mayoria bes ta e imágen di ku rei Nabukodonosor a soña kuné. Ok, e ta kon un imágen òf e tin sierto nifikashonnan? Ok, dikon e imágen, por ehèmpel, ta na pida, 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 pida? Kiko e ta representá? Kada reino, kada nashon, kada reino kon e mundu ta bai sòr di di guia bai. Nos ta kòrda e soño di e rei tabata, Beibel ta bisa nos, e rei tabata riba su kama pensando kiko lo ta di futuro, i Dios a manda splik'é kon e futuro lo desaroyá bai. Anto Dios a mand'é atraves di un imágen tòg. Anto Dios a mand'é ri bis'é, e tempu ei tabata Babilonia tabata manda mundu. Anto Dios a manda bisa e rei, Ta Babilonia ta mandando mundu? Sí, bèrdat. Pero despues di Babilonia lo bini un otro reinado ku ta Medo-Persia. Anto Dios a manda bisa, despues di Medo-Persia lo bin un otro reinado ku ta Gresia. Anto despues di Gresia lo bin un otro reinado pa manda mundu. Ken e ta? Roma. P'e motibu ei Dios a manda splika kon e mundu lo desaroyá bai. Nos por ta algun di nos tabatin por haña les aki un tiki na skol. Lo bo a tende por ehempel di Babiloni, na hulandes mas bien tabata de Babiloni, despues di Babilonia tabata de Midden en de Persen, ok, despues di de Midden en de Persen tabata e Grieksenan, ku ta e Griegonan, i despues di e Grieksenan, Bijbel tabata papia di e Romeinennan. Ku ta e romanonan a bin, anto e tempu e tabata kuenti reinado ta bin bringa kontra otro reinado, por ehempel den pelikulanan ku bo ta mira ora esun a bringa kontra e otro, kon bo ta sa keda gana? E lokual ku nan ta hasi ta bin ke bandera, pone bandera riba e kabes seru mustrando ta nos ta di dis, nos ta di awoki. Tipo di kosnan asina por ta bo mira den pelikula, kosnan asina. Pero ya, esaki ta lokual ku tabatin. Anto Dios, esaki bo ta haña den Daniel capítulo dos. Pero den Daniel capítulo shete, Dios a duna e mesun Daniel e soñonan, pero Dios a dun'é den forma di bestianan, pa e sa kon e kosnan ta bai. Pero ki ta pasa? E e e imágen aki ta e no ta difísil pa un hende komprondé. Pero, ora bo ta bai den bestianan, esei ta bira mas difísil. Dikon? Pasobra Dios a mand'é spesialmente pa e kristiannan sa. Hende mundu, si bo koko bia ku nan, tin hende mes ta bisa, No, kuenti bestia ku monster ku konai, no, mi por kuné. Oke? Ku ta bèrdat ta pa e kristiannan sa. Ku ta nifiká, si kada un di nos sa maske ta un tiki di dje, bo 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 tin e siguransa ku un Dios a bisa ku e kosnan lo dirigí bai, i ora bo ta papia splik'é na un otro hende, e ta komprendé bo maske ta tiki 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 tiki, e ta komprendé. Oke. Ora Beibel ta bisa, ku e tèks ku nos a kaba di lesa awor, ku Beibel a bisa, i durante di nan reinadonan, E mi menciona e tekst bon. Pero bisa, i durante di, durante di e ultimo reinado. Ok, palabra ultimo keda afó. Ke men durante di e ultimo reinado ke men ora bo tin bai konta, wanta. Ke a pasa? Esakinan ta reinado bèrdat. Pero Dios ta mencionando durante e ultimo reinado ku ta nifiká te aki bou, ku ta nifiká eki bou ki un rei lo lanta insolente i eksperto den tramentu di komplòt. Ku ta nifiká awoki, awo, pregunta, awe nos ta na aña 2023, mas o ménos e tempu, e e e e e imágen aki, mas o ménos unda ta aña 2023 ku nos ta den, 24, ku nos ta den awoki? Tene dede pia na bou, ku ta nifiká Nos ta bibando den e último periodo di nan reinado. Awor, ora Beibel bisa bo durante e último periodo di nan reinado un rei lo lanta, hey, ta den ki tempu Beibel ta menshoná? Ta den nos tempu. Un rei lo lanta. Pero e rei ki lo lanta, kon e rei lo lanta? Beibel ta menshoná, e ta un rei insolente i kiko? Eksperto den tramentu di komplòt. Si bo paga tinu bon, varios noticia y varios cosnan cu bo ta mirando awe, tin hopi gobernantenan cu hopi cosnan noticia cu nan ta bisa no e koke sali, si bo ke papia di e pandemia, e e e e e covid cu kico, no, nan di el a cuminsa prome na na Wuhan, na na China. Wuhan, Wuhan. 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 Cuminsa djaya, despues kico, kico, ok, despues bo ta tende a banda no, ta di Merca nan a traco, nan mand'e, nan, men un monton di cosnan ta bisa cu ta nifica niun no sa di unda el a sali. Awor si te awe cu tur e cosnan aki niun sa di unda el a sali, ke men ta den un complot nos tambe. Niun sa. Ke men esun cu ta bezig eynan e ta e ta e ta tira piedra sconde man bon ta mir'e. Unda e ta? Mi sa, mi piedra dal mi. E piedra dal di unda ta bin? Ami sa ta bin di un caminda. Dor cu mi ta move a dal mi aki pero mi a move aki mi a move mi sa con tal. Ke men Beibel ta bisa, Den e último periodo di nan reinado, un rei lo lanta ku ta insolente i eksperto den trahamentu di komplòt. Bo sa kiko? Bo sa mi ta bisa Dios ta un Dios master. Bo sa dikon? Bo ta kòrda fe aña 2000 Hopi hende ta haci e pregunta, hey, pero computernan ta y paga, verdad? Computernan ta y paga, ora dje dos ora di anochi pasa, yen ko avionnan lo cay of ki, yen ko ta tin? Niun hende sa ta ki tin. Enta aña 2000 ta yegando. Danki Dios, Dios no a permiti cu e rey a lanta den aña 2000, aña 2000. Bo sa dicon? Si no, nos a aña 2024, nos tin 24 aña ta cana cu mondkapje. Entiende? Ainda na kana mondkapje, bel mi bo. 24 aña lo bo tin ku mondkapje ta kana bel bo. Pero Dios a permití ku aña 2000 a drenta te 2021 te yega 2020 ku Dios a permití e rei a lanta kuminsá bin ku su kona. Ku ta nifiká sikiera ta kuater aña nos por tin talves ku mondkapje ku kiko ku kiko sinta apart ku tur e konan. Ke men di Dios ta asina bon di a laga ku te awoki talves e situashon ta mas fefelu ku Dios no a laga kuminsá pasa fe aña 2020 òf na aña 2000. Oke, e ora ei esaki nos a pasa den dje un ratu pa djis nos bin bei na unda tur e konan aki ta sosodiendo ku ta den nos tempu awe. Ku ta nifiká si Beibel ta bisa den último temporada di nan reinado ta nifiká No, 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 e tekst un kaba. E tekst ta bisa, den ultimo temporada di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, ku ta nifiká, famia, den e tempu ku nos ta bibando aki ta tempu ku ta e kolmo di maldat. No tin mas, bisa mi kua maldat mas bo ta spera bini riba mundu aki awor? No tin mas lugá pa maldat drenta. Tur ta keda yen yen e ta. Anto Dios ta bisa, ora nan yega na kolmo, ora Beibel ta bisa na kolmo i nan ke men di e kup a yena. No tin mas lugá pa maldat drenta. Un di mas tristu mi ruman ku morto. Un di mas tristu ku morto. Un di mas tristu ku morto. Ta matando morto, no ta matando hende mende kakalaka. Eksakto. Ku ta nifiká no tin mas tempu difísil, no tin mas, no tin mas lugá E kosnan anto Dios ta dunando nos, Dios ta mas pasobra Dios ta duna nos, bisa nos ta na e ultimo temporada, ku ta nifiká, si Beibel ta bisa e ultimo temporada, ku ta nifiká no tin mas temporada, nos ta nos ta veranda aki, no tin mas kaminda pa bai. Si Beibel ta bisa ora e transgresornan yega na kolmo di nan maldat, ta nifiká no tin mas maldat, nos ta na e rant Kaminda Hesus tin ku bin. Aleluya. Amen. Aleluya. Pasobra no tin mas lugá pa nada riba e mundu. Ta solamente bini di Hesus, ku ta nifiká famia ami abo. Ta un tempu ku nos tin ku ta atento, pasobra Hesus a duna nos pa nos sa ki temporada. Wak ki Beibel a bisa. Beibel ta bisa e rei aki ta insolente i eksperto den tramentu di komplòt, ku ta nifiká si niun hende sa Ken ta bezig ke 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 virus ku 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 Guera. Ke ku tur e konanki? Ta nifiká Beibel a bisa ta un rei lo lanta, e ta insolente i eksperto den tramentu. Nos ta den e temporada di e komplòt. Ok, ke men di e den nos ta famia. Anto te te rei tambe wor. Te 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 mes ei. Te te mes ei nan ku tur e konanki. Anto tene en kuenta bo. Fernando ta touch un punto importante. Ta na ki temporada? N'e ultimo temporada ta ken tin aki bo? No ta niun dje materialnan aki. E material ultimo ta heru. Anto e heru ta representa Roma. Awor si bo bisa mi si ta e heru mescla cu klei. No, tranquilo, si ta mescla cu klei, pero e heru, ok, si bo bisa mi si ta e heru mescla cu klei, cua di nan tin e estatua para riba su pia? E heru of e klei? Bo ta kere henter e estatua por ta wanta riba un lodo? O riba e heru? Ke men ku ta e heru tine wanta. Ke men sinta pa motibu di e heru ei, e tempu ku nos ta den aki. Back Strawberry? Let me got it aki nan. Aha. Ok, ke men nos a menshoná, laga nos keda kòrda ku e imágen ta representá, òf por bisa, e bestianan aki ta representá e reinonan aki. Dios kier a traha ku bestianan pa Dios por splika mihó e lokual ku Dios ta splika na hende. Ki Dios a hasi? E mesun reinonan aki, kada un ta nan reino ku nan temporada, pero kada un Dios a pone den forma di bestia. Dikon Dios a usa bestia? Si bo paga tinu, bo ta haña leon ku hala. Dikon leon ku hala? Pasobra Dios ta Dios ke splika ku komo leon ta e hoofd dje bestianan, e e kabesante dje bestianan, el a dun'é hala di águila pa mustra no solamente e ta bringa duro sino e ta move rápido tambe. Ku ta nifiká nashonnan ku ta atei move ta move, niun no por skapa, bringa ta bringa kon keme e tabata esun ku tabata manda mundu e tempu ei. Niun no por kontra dje. Pero Dios a mustr'é ora ei ku lo bini un, esaki ta e di dos, di dos reino ku ta bin bringa kontra Babilonia. E ta, Dios a usa e ber komo re, pa representá e fuerte ku ber ta, i el asta dun'é kuater, tres repchi den su boka, ku ta nifiká e tres reino otro ku e mester a bringa kontra nan tambe, ku ta nifiká E Bijbel ta bisa bo, Bai devorá mas karni, ku ta nifiká e lo bringa ku tres otro reinado ku ta. No tabata Babilonia so tabata tempu ei, bo ta haña Egipto, nos ta kòrda Egipto tambe tabata eksistí, pasobra bo ta kòrda e pueblo di Dios ku Moises a lei for Egipto, Egipto tambe tabata eksistí, No, si Medo Persia mester a bringa kontra Babilonia, kontra Egipto, Asirionan. Asirianan, eksakto, ku tabatin kaminda kosta tabatin, no, kaminda Eliseo tabata, tabatin Asirianan kontra nan, tabatin e otro ku ta tresnan tabata. Mi no ta kòrd'é di memoria awor aki, dor ku mi no tin e su su skibinan awor aki. Konta, despues bo ta haña leo leopardo. Leopardo, Beibel ta mustra bo ke tin un un leopardo ku kuater kabes. Kiko leopardo tabata leopardo tabata representá? E kapitan ku tabatin akinan, e esun di di ku ta ku ta Gresia. E rei ku tabatin ki nan tabata asina fest ku 30 aña mas o menos, òf ta 33 aña, el a gara mundu kaba. Alejandro Magno. Exactamente. E a bringa te gana gara mundu, pero el a bira malu asina hoben ke tabata muriendo. Anto su kapitannan Na kab'é kama bisa, Kon ta bai kuminsá awor? E a bisa na e kapitannan, Bosnan tin ku tuma over. E ora ei e kuater kabes, e tin kuater kabes, kuater kapitan a tuma over. Nan kuater, kada un a kue un banda, e ora ei ta nan tabata dirigí mundu e tempu. Ke men Dios a duna e soñonan ki fe tempu ayá, mustrando kon mundu ta bai drei, drei, drei bai te yega na fin di tempu. Despues di nan, e ora ei tabata e romanonan a sera kabes, bin ku trupa, bringa kontra e griegonan, e grisenan. E ora ei romanonan, mi ta bisa bo ku romanonan tabata hopi kruel. Nan a brin bringa kontra Gresia, tumba Gresia, e ora ei romanonan a keda manda mundu e tempu ei. Niun otro reinado no a sera kabes bin bringa kontra Roma. P'e motibu ei, Roma e a keda komo dominante di mundu, pero ten ten un ten un tene por ehempel tene por ehempel un kos. Semper e reinadonan tabata interesá den gara teranan, gara teranan. Pero ora romano a gana ku e tabata manda mundu dor di tur e tesoronan ku nan tabatin. Ora bon, ora unu bringa ku nan gana, esun a bringa ku esaki el a gana, tur su oro ku tur su ku nan a keda p'e. Despues di tres a bin, tur ora bringa ki nan tur e ku nan a keda p'e. Roma ka bin ultimo, ta p'e motibu e roba, Roma ta bio bio bionario. Paso te tin tur e tesoronan di mundu kompleto. P'e motibu e Roma tin sufisiente. Ok, e ora ei bo ta haña Na ora ku nan niun na nan ta nan tin tur di mundu. Ok, anto e ora ei bo ta haña Roma, pero ora Roma a subi gana, Beibel a duna Roma nòmber. Si bo wak e, nos por ku e tèks ei pa nos bin bei kon Dios a yama e di kuater bestia. Daniel shete, Daniel shete, versíkulo shete, pasobra ta den Daniel shete bo ta haña, ora bo ta na kas trankilo bo por lesa fei versíkulo unu te versíkulo shete bo ta mira kon e reinadonan aki tur a bringa. Daniel shete, nos ta lesa versíkulo shete, si mi no ta erá ta menshoná e último parti. E ta menshoná di un bestia, e último bestia ku a subi. Daniel shete, versíkulo shete, ki Beibel ta bisa por ehèmpel? Despues di esaki mi a sigui wak den e vishonnan di anochi, i ata, e di kuater bestia spantoso i teribel i sumamente fuerte, i e tabatin djente grandi di heru. El a devorá i a garna, i ku su pianan el a trapa loke a keda, i e tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé ku e, i e tabatin dies kachu. Ok. Si bo paga tinu bon, Beibel no a menshoná nòmber di e di kuater bestia. Pasobra si bo wak e djente di heru, huñanan di heru kaminda e trapa ta trapa ta trapa plèche, e no tin, bo konosé un bestia asina aki? No tin nòmber p'e i asta dies kachu. Ke men di, un bestia nunka nunka visto. Pero Dios a pone i pa e reinado di Roma tabata representá e bestia aki. Ku ta nifiká Dios a menshoná ku Roma no ta bai ta fásil riba tera. E ta diabel mes. E parse diabel. Ok? Pero mas aleu bo ta bin mira kaminda e ora ki diabel a hasi, ki diabel a dun'é huntu ku tur e karakterístika aki ke tin ainda. Ok, ta p'e motibu ei famia tin bia nos ta papia di Roma, pero si bo konosé e puntonan ta bon, ora bo bisa no Roma no ta bon kimen, bo por splika hende no pasobra Dios mes a yam'é un bestia asina aki sin nòmber. Otro reinonan ta bestianan ku nos por menshoná, ta un leon, ta un ber, tur hende konosé esakinan, pero esaki niun hende konosé. Ku ta nifiká si Dios a duna e karakterístika dje bestia akí, ta nifiká wou, e no ta bai ta un bestia fásil. No bai ta fásil. Oke. E ora ei. Oke. Mi tin ku bai den algun tèkstnan tòg pa nos por pa nos por vòlke di un otro manera. E ta bira un poko mas largu pero wak wak kon stinke den otro. Ora nos ta tok nos ta den Daniel, si nos kohe e ultimo vèrsnan di Daniel, ora Daniel a kaba di haña tur e vishonnan, wak ki Daniel ta bisando Dios. Ban na Daniel diesdos, vèrsikulo ocho. Ki Daniel ta bisa Dios? Daniel diesdos, versíkulo ocho. Ora Daniel a kaba di haña tur e vishonnan aki, pa Daniel a bai skibi, wak ki Beibel ta bisa den Daniel diesdos, e último kapítulo, versíkulo ocho. Ki Dios ta bis'é? Ta bisa, I pa loke ta ami, mi a tende, ma no por a komprondé. Daniel ta bisando Dios. Asina mi a bisa, Mi Señor, kiko lo ta e fin di e eventonan aki? Ok, amen di, e ta Daniel ku e di ku Dios, M'a haña, m'a skibi. Pero mi no tin nada, mi no ta comprende nada aki. El a bisa Dios, Señor, kiko lo ta finge con nan aki? Kiko, kiko nan ta hiba mi? Anto e ora ei Dios ta bisando e, na versiculo nuebe of e ocho un caba. El a bisa, Sigui bo caminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda scondí i seyá te na e tempu di e fin. Paga tinu ki e tekst ei ta bisa. Keme ora Daniel a bisa Señor, mi no ta comprende, mas skibi si, pero mi no ta comprende koki. Ki Dios di kuné den versíkulo nuebe? Pasobra e palabranan aki ta keda skondí. Keme el a bisa? El a bisa na komienso, Sigui bo kaminda, Daniel, ku ta nifiká, biba bo da, biba, biba trankil, no bai. Dikon? Pasobra e palabranan aki ta keda skondí i seyá te na e tempu di e fin. Oke, keme Dios a bisa kòrda bon, e kos aki tabata 2000 aña por bisa promé ku Kristu. Na sorry, 450 i piku aña aki promé ku Kristu a nase. 450 i piku aña. Ke men di Daniel 400 piku aña promé ku Hesus no tabata konosé hopi kosnan ku te den tempu di fin aki lo ta konosibel. Ehèmpel, si Dios keda bisa Daniel aya ta un ta un outo mi ta pone kore dos 400 piku aña promé ku Kristu, perdon, Kristu a nase 2000 aña promé ku nos. Ku ta 2500 aña promé ku nos, pió ku hende sa kiko ta ni outo. Ni sapato, ta un tan apagá tan ta bisti kana den un forma si nan ta tin apagá ta mes. Ku ta nifiká e no konosé. P'e motibu ei Dios no por a splik'é kiko ta e sosodé awoki. Oke? P'e motibu ei Dios mester a dun'é, pero Dios di kuné, sigui bo kaminda, pas'e palabranan aki ta keda seyá i skondí te na último tempu. Na último tempu nos ta e konosé kiko ta kiko. Si bo lesa e ora ei e último buki di Beibel ku ta buki di Revelashon, si bo lesa fe versíkulo un, dos, tres, Revelashon, Beibel ta bisa bo esaki ta e buki ku Dios a manda pa último tempu. Ku ta nifiká Revelashon ta e buki di último tempu, kosnan ku ta sosodé den último tempu. P'e motibu ei, nos ta bai sali awor fo'i nan ku ta Daniel pa nos bai den e buki di último tempu ku ta Revelashon 13 ku nos a menshoná awor aki. Awor aki. Ok, nos a Ok, rumannan no aña esun ka pasa bera. Ok, nos ta kohe ora ei. Um, e ta sigui bisa, na aña 1798, Roma bisa, nan a kapturá mi. E biaha aki no, nan ta kapturá mi. E biaha aki mi ta bin ku komplòt. Anto bo no ta sa ta ken ta bezig kontra Dios. Ku ta nifiká, bo no ta sa ta kua ta pais. Por ehèmpel, bo por mira tur notisia E kosnan ku nan ta bezig kuné, tur e konan strañonan aki, bo no ta mira asta studiadónan, hòmbernan ku ta studia wak di unda e malesa, di unda covid a sali, di unda kiko a sali, tur ta bisa ta di China, un ta bisa ta di tal, otro ta bisa nan ta pasa mas asina aki, anto Roma ta bon mucha sinta aki, nan ta nan ta pasa mas riba kabes Roma, links ku rèks, niun hende sa ku ta Roma, niun hende sa ku ta e bestia aki Ku te bestia aki ta bezig ku tur e kosnan. Dikon te bestia aki? Ban wak awor den e último buki ku ta Revelashon pa nos wak dikon ta Roma i dikon no ta un otro pais. Revelashon 13. Revelashon 13, nos ta lesa awor versíkulo unu i versíkulo dos. Paga tinu e lokual kiko versíkulo un ta menshoná. I e tabata pará riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Ku ta e bestia akí? Pues aki, ora bo wak e bestia, mira, e bestia aki ku shete kabes i dies kachu. E ta menshoná. Awor, paga tinu bon ken e bestia aki parse. Mi ta bèk un ratu. Mi ta bini e bestianan aki. Wak ken e bestianan aki parse. Versíkulo dos. Dos ta bisa, I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo. Manera un leopardo, kome e ta kuminsá splika awor aki di e reinadonan ku a manda. E promé e e e e parse un leopardo. I su pianan tabata manera pia di ber. Su pia manera pia di ber, i su. I su boka manera boka di leon. I su boka, boka di leon, aha. E dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Ke para aki nan ratu. Paka tene bon. Nos a mira e bestia ku no, e bestia aki, ku ta splika awor e bestia, Leopardo. Sí, e bestia aki, e ta parse un leopardo, wak ku e ta manera leopardo, e vlek vlek den, su pia manera pia di ber, su boka manera boka di leon. Para bon kenda menshoná, nos tin e kuater bestianan ku nos kabe mira awor. E bestia mas abou e biaki, Beibel ta bisa e parse leopardo, su pianan manera pia dje ber ku nos a mira, su boka manera boka di leon. Wak kiko e bestia ei, ku e ta duna e karakterístika, wak kiko e bestia aki ta ei pasa kuné. Wak ki vèrs ta bisa. I e dragon. Aha. A dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Awor purba kapta bon, shona. Purba kapta bon. Ora bon, den e bestia ku nos a mira awor, e tin karakterístika di tur esakinan. Pero Beibel ta bisa, e dragon a dun'é su poder Trono i gran outoridat. Wanta un ratu. Ta ken ta e dragon? Ban den Revelashon 12 pa wak ta kua bestia ta dragon. Revelashon 12, versíkulo 9. Kua bestia ta dragon? I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antiguidat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ok, awor paga tino bo rumannan. Nos tin e bestia aki, ku Beibel ta papia di dje den Revelashon 13. E bestia ki ta parse leopardo, pianan manera pia di ber, boka manera boka di leon, i e dragon ku ta diabel a dun'é kiko? Poder, trono i gran outoridat. Ku ta nifiká e Roma aki ku Beibel ta menshoná, e tabata un Roma kruel. bringa, gana, tuma teritorio te e tabata manda mundu. Pero ke pasa ku ne Beibel ta bisa? E diabel ku ta dragon a duna Roma kiko? Poder, trono i gran outoridat. Ku ta nifiká Roma tabata bon mucha. Sí, sí, no, pero mi ta duna un ehempel. E tabata ser humano, ban pone, e tabata ser humano kruel, bringa kimen. Pero huntu ku e ser humano gruel ku nan ke ta ta, ki el haña huntu ku su ku nan ke tin? Ki, ki, aha, ki diablo dun'é? Poder, trono i gran outoridat. Ku ta nifiká awe no unda trono di di diabel ta. Ok. Esei Beibel ta mustra nos. Ok? Bon. Nos ta mas o menos sin pregunta aki ku nan, hermanita? Sí. Tin un punto, tin un punto ahí. Si nos mira e imagen, wak e rato. Si nos mira e imagen, sí. Mm Babilonia. El león. Sí. Medo Persia. Ku ta representá e ber. Grecia e leopardo, exactamente. Aha. E pia sí. Pia ta representá e bestia, ku ta Roma, exactamente. Aha. Karakterístikanan. Sí, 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 karakterístikanan, nan tesoronan, tur kos. Den Roma, sí. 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 Aha, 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 ok, ok. Yudansa? Sí. E tabata ke kabesa la, no forma di bisa, exactamente. Aha, aha. Sí, sí. Ok, ok, pero sí, e ta berdad. Pero ora bo wak tambe ku historia, kòrda ku diabel a usa Faraon fe jaya. Fe Moises ku ken aki, el a el a buska manera pa e pue mundu den su man. Aunke ku e tabata, kòrda bon ku foi Adam, el a kita e poder, el a kita e kaba. Pero e ke e ke e ke e ke e adorashon di tur, ke men tur kos ke e ke pa ta di dje, e kontrol total, pa nan ador'é pa tur kos. Ku ta nifiká, ok, el a bringa aki banda aki pa nan ta kiko, pasobra si nos ta kòrda e res, nos ta lesa den historia, ora bo wak Daniel, akinan nos ta Daniel dos, pero si bo ta kòrda Daniel kapitulo tres, e rei aki banda, ke rei hasi? Traha un estatua kompletamente di oro. Ta den Daniel tres. Ku pasó e ta ke tur adorashon. Ke semper diabel ke pa e adorashon bin na dje. Tur kos bin na dje. Ma tin rason, tin, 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 esei ta su plan semper. Sigur, sigur. Amen. E ta pasa diabel mes tambe. Anto tin kaminda den profesia ku bo por interpretá e dragon komo Roma tambe. Pasobra ora ku bo, ora ku bo, di bo wak e tèkst, ora e papia di e dragon, e ta referí na Roma. Pasobra el a bira asina diabel ku e parse diabel, ku e tin karakter di diabel, ku e ta un diabel riba su kurpa. Sí, awor kòrda bon. Kòrda bon, e ta manera mi a ta bisa, pero kòrda bon, sí, manera bo ta bisa. O a fe ora el aña, ban pone ami. Fe ora diabel na mi poder. El a duna mi outoridat. El a na mi trono, wak un rato, na mi trono. Unda unda diabel ta biba? Ei ten. Bo ta kuminsá parse. Bo ta kuminsá ta parse. Bo ta kuminsá ta Sí, ke men di, ke men. Sí. Wak, mi tin un tema ku ta yama asina aki. E persekushon, manera tabatin antes, eigenlijk e persekushon a kuminsá kaba. Pasobra, kiko ta persekushon? Persekushon ta Dios ta trese su almanan, diabel ta bringa pa su almanan. Si bo mira tempu pasá, tabatin hopi morto, diabel a bringa pa nan ta di dje. Awor, morto, matamentu di hende ta e ta e plan total di diabel. Persekushon ta matamentu di kristiannan. Pero diabel ora e mata e kristiannan so e tin ganashi. Pasobra ora e mata e hòmber aki komo kristian, ora e muri, ora Hesus bin e ta bai serka Hesus. E almanan ta di dje. Awor ken, si bo paga tino bon, kiko a kuminsá fei 2020 binti? Kiko ta ta mas tantu riba tera? Matamentu. Ta kuantu hende a muri pa covid ku tur e konan ku koyendo 20 20 bien wou? Ku ta nifiká si si e persekushon ta nifiká mas alma e ta hañando, e ta matando mas hende wou. I mas hende muri sin Dios, ganashi nan. Ku ta nifiká e ta su su kosecha nan. P'e motibu e hende awe no ta komprondé e tempu ku nos ta den, ku nos tin di biba mas serka Dios ku ta posibel, pasobra. Ta tempu di ganamentu di alma wòki ta. Sea Hesus ta gana bo òf e kompa ta gana bo. Bo muri di covid, bo di ken ku ta? Si bo no tin Hesus di dje bo ta. Mendi kompa diablo ta bezig total ke puntonan. Ok, nos ta sigui bai. Nos ta pasa e parti aki. Parti complot, ok, durante, aha. Ok, paga tino e versnan ku ta bai sigui den Revelacion diestres. Ora bo lesa versikulo, Revelacion diestres, foi unu te dies, Beibel ta papiando di e e e e e reinonan ku kiko ku kiko kiko ta hasi, pero wak versikulo diesun bai ariba, wak di ken Beibel ta papia. Revelacion diesun. Ok. Revelacion diesun ta bisa, I mi a mira un otro bestia, kòrda bon, e bestianan ku nos a kaba di bisa, papia di dje, di unda nan a sali? Foi laman. Pero wak ki Beibel ta bisa den versíkulo diesun, I mi a mira un otro bestia ta subi sali foi den tera. Esaki sali foi laman. Foi den tera, wak ki ta bisa, i e tabatin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. Lami lesa bien abou numa, despues nos ta bay koe poko poko ken e ta. I e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. I e ta hasi señal grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha fo'i shelu bin riba den bestia den bista di hende. Dieskuater, I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu pèrmití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. Versíkulo diesinku, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no a adorá e imágen dje bestia ta wòrdu matá, oh, sorry, e imágen di e bestia wòrdu matá. Dieseis, I e ta hasi na tur, chikí, grandi, riku, pober, liber, katibu, un marka wòrdu duna na nan man i na nan na nan frenta, i ku ningun hende por kumpra ni bende ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber dje bestia i number di su nòmber. Aki sabiduria ta la Aki sabiduria aki. Ata sabiduria aki. Laga esun ku tin komprondementu kalkulá e number dje bestia pasobra e number ta number di un hende i su number ta seis seis seis. Masa bunita. Awor ban na komienso di dje. Kora bon, e bestia ku nos a papia di nan, nan a sali for di awa. Beibel ta menshoná un otro esena awo. Beibel ta bisa, I mi a mira un otro bestia, e biaha ku e bestia aki ta subi di tera. Kon e ta? I e tabatin dos kachu kon manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. Ora Beibel ta bisa bo, e e tabatin dos kachu manera lamchi, kiko esei ta representá? Kòrda bon, e otro bestianan ku nos a studia, nan ta bestia ku kachu, kachu dje kachu grandi, nan ta bestianan ku ya ta eksistente. Pero ora Beibel ta papia di un e bestia aki, e ta sali for di tera, i e tabatin dos kachu manera lamchi, pregunta, kiko ta lamchi? Lamchi ta un bestia grandi òf un bestia chikí? Ku ta nifiká, awor para di no, bestia ta nifiká kiko? Reino. Daniel 7, 17. Alef? Un Daniel reinado. 7, 17. Alo? Sí, via Skype. Uno a menshoná? Sí, un reinado, reino of reinado. Ok, ok, bon bon. Wak kiko ta, wak ta bisa nos, um, Daniel 7, 17. E ta bisa nos 17 i versíkulo 23. Daniel 7, versíkulo 7 i versíkulo 23. Kiko ta nifiká bestia? Nos ta papia nos di bestia. Pero Bijbel ta splika nos kiko e bestia ta. Daniel 7, versíkulo 17 i versíkulo 23. Kiko ta bestia? E bestia nos ta papiando di dje. Ha? Daniel 7. 7, versíkulo 17 ta bisa? 17 ta bisa. E, e kuater bestianan Aha. grandi aki ta kuater rei ku lo lanta for di tera. Ok, wanta ke ta bisa. E kuater bestianan ku nos ta papiando over di dje ta kuater rei. Pregunta, Bo konosé un rei sin su reinado? Tur rei tin nan reinado. Kiko versíkulo 23 ta menshoná? Ta bisa, Asina el a bisa, E di kuater E di bestia kuater bestia? lo ta e di kuater reino riba tera. Ok. Ku ta nifiká Bestia ta simbolisá rei i nan reinado. Ke men famia. Fe ora nos ta papiando, djis bai un ratu bèk, bin bin un ratu. Kòrda ku fe esakinan nos tabata papia ku ta reinado, e reinado di Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma. Beibel dun'é den forma di bestia ku ta nifiká e leon ta nifiká e reinado di Babilonia. E reinado di Babilonia. Ber ta e reinado di Medo-Persia. Leopardo ta e reinado di Gresia. E bestia aki ta e reinado di Roma. Ku ta nifiká? E bestia ku nos ta papiando over di dje, lokual ku ruman kaba di lesa awor den Daniel shete, diesshete i bintitres, ta nifiká nos ta papiando di reinadonan. Ku ta nifiká lokual ku nos ta papiando. Nos a yega, nos ta, nos a, nos ta kinan awor, nos a pasa e parti. Ok? Tene kuenta ku ora bes esaki ta bai hiba nos pa bin bei ke kon ken ta Merka. I mi a mira un otro bestia, so nos a studia kaba di Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma. Nos no papia nada di Merka, pero check out. I mi a mira otro bestia ta subi fo'i den tera. I e tabatin dos kachu manera lamchi. E tabata papia manera dragon. Ta kua e bestia aki ta? Laga mi djis bai un ratu abou bin bek. Djis ku e mas, mas, mas. Ok. Mi, mi tin ku e sierto tekstnan pa splika sierto. Nos mester tuma nota ku den Revelashon kapítulo 13 un, e promé bestia kual ta sin nòmber i tur e otro bestianan profétiko di Daniel shete ku nos a lesa awor ei, ku ta e leon, e oso, e leopardo, e bestia teribel ku djentenan di heru, ta representá imperionan Babilonia, Medo-Persia, nos a menshoná awor ei, Gresia, Roma, nan tur ei a sali for di laman, tur e reinonan ei, kual segun Revelashon diesshete diesinku ta nifiká áreanan densamente habitá. Ora bo lesa tambe ku teksto scriptural. Revelashon diesshete diesinku ta splika kiko ke men di tera. E tera no, e awanan. E bestianan a sali fe den awa. Revelashon diesshete diesinku. Yu ruman por kue e tekst ei pa mi? Revelashon diesshete diesinku. E ta bisa, I el a bisa mi, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan i multitutnan, i nashonnan i lenganan. E bestia sali fo'i dje, normalmente den profesia, awa i awanan ta simbolisá pueblonan, nashonnan. Ku ta nifiká yori? E reinonan ka lanta tur ta reinonan den ku ku ta ku tin nashonnan eksistente ku nan. P'esei nan a sali for di den awa, ku ta nifiká pueblonan kaminda tin, nos a menshoná yori. Ta nifiká áreanan densamente habitá, kaminda tin hopi hende. Nan a bin ku guera. Tabata Medo-Persia a bin ku su trupa bringa kontra Babilonia, gana Babilonia. Ke men tabata reinonan ku ta bringando kontra otro. Pero chèk awo, Roma, ah sorry, Merka no ta un pais ku tabata eksistí ku tambe a bringa yega na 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 komo kabes. Merka a sali último. Tiki tiki el a kuminsá krese for di poblashonnan chikí. Roma no a lanta manera e otro nashonnan bringadó ku rei Merka. Ah, mi a menshoná Roma? Sorry. Merka no a bin. Merka te awe no tin rei. Merka ta e e laga bisa presidente Biden si nan ke tuma desishonnan nan ta reuni ku nan e e go e go e e kongregashon ku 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 su gobièrnu ku kosnan. Roma Merka ta tuma desishon manera por ehèmpel Roma òf tal lugá ku ta esun a ami di tal kos. I si nos mira fei tempu pasá, Babilonia, Medo-Persia, Gresia, tur esakinan ta e rei ta bisa tal kos ta tuma lugá. Merka no. Merka a lanta den últimonan, pero el a lanta komo sierto trupanan huntu a reuni. Ku ta si, sierto personanan a ku a hui bai na Merka tabata chikitu kresiendo, Asta kristiannan e tempu ku tabata wòrdu pèrsiguí, tabata tempu ku Roma tabata manda, a tabata pèrsiguí, a hui bai Merka i te awe kon Merka a keda wòrdu yamá? E pais di libertat. Ku ta nifiká Roma ta un nan ka lanta na chikitu, e Beibel ta menshon'é manera lamchi. Let me just back, back. Sí. I mi a mira un otro bestia, esaki sali fo'i awa, el a sali fo'i tera. I e tabatin dos kachu manera lamchi, pero por ultimo e tabata papia manera dragon. Ke men Roma a lanta komo un pas, un komo un pais hopi. Roma no. Sorry. Merka lanta komo un pais hopi pasífiko. El a aseptá kristiannan ora kristiannan a hui bai Merka. E no a permití persiguimentu di kristian na na riba Merka. E Merka semper a keda hopi kubano, latinonan tur ta hui bai Merka pasobra Merka pa nan ta un pais di libertat. Pero otro paisnan no. Ku ta nifiká, Beibel ta papiando kinan di un pais ku a sali fo'i Merka, fo'i tera, i e tabatin dos kachu manera lamchi ke men e pasífiko ke ta, i tabata papia si, por último, e tabata papia manera dragon. Ku ta nifiká, si bo mira leinan ku ta biniendo fo'i Merka awe, Tur e leinan ku ta saliendo awe fo'i Merka ta kontra Dios. Pero ora Beibel mustra ku ba lanta manera lamchi karné, ora Beibel menshoná lamchi ta representá manera Hesus komo e lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ku ta nifiká e pais a lanta hopi humilde, hopi ayudadó. El a pone lei bon di maki persiguí kristian. Yen leinan ku ta yuda. Te awe, Merka tin lei ku ta protehá kristiannan. Otro lugánan no. Merka sí. Ku ta nifiká, Estados Unidos, exactamente. Estado Uní, nan ta uní. Nan, exactamente. Sí, exactamente. Esei esei ta nifiká ku Merka a lanta komo un pais humilde, trankilo, mansu, tur ke bia, tur hende ke bai biba na Merka. Paso Merka ta trankil. P'esei Beibel ta menshoná e u bestia ku a lanta aki ta e bestia manera lamchi, pero por último e ta papia manera dragon. Si bo paga tinu bon, por ehèmpel mi tin djis dos video akinan, ban wak ku bo ta skucha. Alsjeblieft. Por ehempel, mi tin un video akinan, di scucha, scucha kico Biden ta menciona di e nuevo orden mundial. Nos ta haña nos den un punto di inflexion. Ok, mi a ma ma grabele pasobra bo no ta tende muchu muchu bon, pero tòg m'a kuele for di e spañó ku e ta sali den e pantaya, m'a tradusié na papiamentu pa sierto persona ku ta mi ta pasié sierto lugánan tin bia tin hende ta kapt'ele bon, m'a hasié na papiamentu. Pero locual cu Biden ta menciona akinan, mi tin escribi aki, mi ta lese, mi ta lese na papiamento mas duro pa bo tende. Locual cu ta menciona, Wak kico ta bisa. Nos ta haña nos den un punto di inflexion den e economia mundial, pero no solamente den e economia mundial, esaki ta sosode cada tres of cuater generacion. Como un dia Mi mehor militar a bisa den un reunion di siguridat otro dia, 60 miyones di persona a muri entre 1900 pa 1946 i nos a stablesé un órden mundial liberal ku nunka a yega di pasa promé i tantu hende a muri. E kos aki ta un kaos. I awor ta kaminda e kosnan ta kambiando, ta bai tin un órden nobo mundial eifó i nos tin ku liderá esaki i uni e resto di e mundu liber. Ken mester Nos lider'é? skucha e último parti ki bon, skuch'é bon. I nos tin ku liderá esaki i uni e resto di e mundu liber. Ke men e ta menshonando nos tin ku liderá e nuevo órden mundial i i i uni e otro paisnan. Ku ta nifiká famia? E nuevo órden mundial, Roma ta su tras. Ta Roma su plan. Pero ken tin ke ken ta gui'é? Roma, ta Merka. Ku ta nifiká Biden mes a menshoná, nos tin ku lider'é i nos tin ku uni e otro paisnan. Ku ta nifiká tur e konan ku ta biniendo awe, paga tinu tur lokual nan ku Merka ta biniendo kuné. Akinan por ehèmpel tin un dje kosnan ku no ta menshoná ku asuntu di ku asuntu di homo ku konan aki, wak kiko Merka ta bezig kuné, ku otro video, wak kinan ta bezig kuné. El Congreso de Estados Unidos acaba de aprobar un proyecto de ley para proteger el matrimonio entre personas del mismo sexo en todo el país. El texto. Ke men di Roma mes ta bezig preparando kos pa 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 protehá e e e matrimonionan entre hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Ke men di nan mes ta bezig drechando tur e pida pida kosnan, pone e kosnan na un órden. Ku ta nifiká Merka ta bezig drechando nan tur Pero ta plan di diabel e ta. Plan di Roma. Pasobra si bo lesa e Revelashon diestres mes, wak kiko e Beibel tabata bisa. Laat mi djis bai bek na e tekstnan ku nos a kuminsá lesa. Wak kiko Beibel ta bisa Merka ta hasi. I mi a mira otro bes a subi fo'i den tera i e tabatin dos kachu manera lamchi i e tabata papia manera dragon. Wak e ta bisa, I e, ta men Merka, ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia. Ke men Merka ta haña tur e outoridat fo'i Roma, ku ta nifiká Roma tin ku outoridat? Ku diabel a pone riba dje. Awor Merka ta tuma tur e outoridat di diabel, awor Merka ta bai dirigí e kosnan ku e outoridat di diabel. Ke men nan dos ku ta ku ta Merka eigel, ah sorry, Roma ta bezig ku su plannan eigenlijk ku diabel a pone den su man, anto e ta pone nan den man di Merka dikon? Ya. Roma no por bin ku arma bo tras. Ba den ba den otro pastor ku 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 spada bo kos. E ta pone den man di Merka. Merka si tin arma. Enton Merka ta pone arma e spada na bo garganta. Bisa bo ku bo mester obedesé e Laudato Si di Roma. Ke men di, bo no ta bira na kon nan ta, pero Beibel si ta habri bo mente bisa bo e Merka e ta ehersé tur e outoridat di e di Roma, di e promé bestia, den su presensia. Wak e ta bisa bo, wak ki Merka ta hasi? I e ta hasi tera. I esnan ku ta biba den dje, pregunta, ken ta tera i esnan ku ta biba den dje? Hende. Nos tur. Hende. Ke ta bisa? I e ta hasi ku tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida faltal ta wòrdu kurá. Mi ta bai para aki banda. Òf nos tin ku sigui? No, no. Pasobra Beibel ta bisa bo Merka ta lanta manera un lamchi. Bon mucha. Duna libertat. Te awe nan tin e documento di tin un ruman na Kòrsou ki un dje documentonan di Merka e tabata traha na Shell. Anto ta traha warda den operator ku nan ki ora la bautisa e di ku nan ku nan ki nan di no no por traha mas e ora ei pasobra tin ku traha sabat tin ku traha kos aki e por traha mas. El a buska e documento di Merka. Koba koba el a hañ'é, el a laga un aña pasa. El a bai sèlke e dokumento. Bai sèlke, gana nan, nan mester un ota dos aña, nan mester a pag'é tur e tempu ku nan a laga, el a laga na kas. Pasobra el a bin ku e dokumento mundial ku niun hende por kita bo for di trabou pa motibu religioso. Ke men di famia, einan bo ta topa ke men di tur e puntonan aki Beibel ta mustra nos bon kla ku ta ku ta ainda tin mas puntonan pa mustra bo ken eigenlijk Merka ta kon el a lanta tiki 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 yega na su momento ok mi wak mi por pasa riba dje tok un poko bai ban purba den dies minuut tin dies minuut mas ban purba den dies di bonus tambe sa ki ruman el bira binti ok no ban wak si no tur aha bo mira kuantu or tin si bèrdat dies minuut fak mas mi tin ku termina Si hay que mi tin otro responsabilidad, mi tin otro cosa pa bou, banda bou. Eh, ban pasa, te por pasa rápido ban. Ok, ta bisa, y ta ejerce autor autoridad directamente Merca ta e autoridad di Roma. Ok, de por vez den su presencia y a tur parte nan como pone cora ta Merca. Y e ta hasi tera y esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. Ke men di, Merka ta bai pone hende obedesé Roma. I e ta hasi señal grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha fo'i shelu bin riba tera den bista di hendenan. Hopi a bisa e ta pone kandela baha fo'i shelu. Pensa riba algu. E tempu ku e disipelnan tabata den e den e aposento alto, kiko a baha fo'i shelu? Un le manera lenga di kandela baha riba nan, ok, ku ta e Spiritu Santu. Kuantu iglesianan ku ta pretendé awe na Merka i sierto lugánan ku e Spiritu Santu. Tal kiko Spiritu Santu a baha, kiko Spiritu Santu kiko. Anto, oh. Tur hende papia den lenga. Sigon ta bisa, Ke men di? Ke men di, bo por kompar'é ku, hey, e ta nifiká esaki? Sigon tin ke mas abou. I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor dje bestia ku tabatin herida di spada i ku a keda biba te hopi. E ke mi ta menshoná, nos ta kaminda Roma ta pone kosnan ke hasi den su presensia. Awor, bèk un ratu na aña 2015, nos ta kòrda kon re Roma, Merka, a uni tur gobernantenan di mundu na Roma, ta kos kuminsá social distancing, pone tur pasobra Papa tabata bin, e tabata sèptèmber di aña 2015. Papa tabata bin ambos Merka, el a reuni tur e gobernantenan pa por tei einan. Anto Obama, a debe pone un plachi, kaminda Obama, e tempu ei tabata manda, Obama a bisa, e ta e ta urgi na tur e otro presidentenan su kolega pa por tene kuenta ku e Laudato Si. Ke men Merka a pone tur hende ta altante pasobra e Laudato Si ta algu bon pa sigui. E Merka pone hende sigui e Laudato Si di Roma te awe. Ke men Beibel sigui kumpli ke ta bai. Sigui bai tin mas abou. I e ta wòrdu i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe. Kiko esaki ta nifiká? E imágen, un kes nos a tòk den dia de siman, bia bia pasá nos ta pidi kasa, ku nos a via Zoom, ku nos a papia di e rosea ku e imágen ta haña, ta ora 2015 mes, ora Merka a duna outoridat pa tur hende sigui e plan di Nuevo Orden Mundial. Men e kos aki ta tur kumpliendo ketu bai. Sigui mi abou? I e ta asina tur, chikí, grandi, riku, pober, liber, esklabo. Un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan man nan frenta, i ku ningun hende por kumpra ni bende, ku esepshon di esnan ku tin e marka òf nòmber di e bestia i number di su nòmber. Nos mira kon Merka ta pone hende poko poko aseptá i hasi lokual ku Merka ta bisa, sorry, lokual ku Roma ta bisa, brother, pero Merka ta poniendo tur hende hasi lokual ku Roma manda. P'esei Roma di, Roma di, bia pasá na aña 1798, nan a kapta mi, mi, mi plan. E dia bia aki no, bia aki laga, laga otro hasié. Ku ta nifiká, Merka ta bezig hasiendo tur e puntonan aki, hende no ta paga tinu ku nan ta hasiendo lokual ku Roma bisa, pero ta Merka ta patras di tur. Si bo paga tinu, por ehèmpel, awe nos tin Cop 27, Cop 28 na januari ka pasa aki. Hermana Lisa? Exacto. Pero ken ta pone nan hacié? Merca ta buta nan haci cos di rond. Exacto. E tur e Cop, Cop 27, Cop 20 kiko? Mi tin cierto, esun di 27 cu mi no ta era. Mi tin cuantu, mi no tin huntu cu mi, pero mi tin tantu propagandanan caminda Roma ta duna, caminda Roma ta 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 um, invita cientificonan, gobernantenan tur pa bin e COP 27. Natural. E COP 27 ta gobiernonan ta bezig, ta conta Roma ta manda invitacion na tur gobernante. Pa nan tei, e men tei, of e men ta sali di nan. Pero su programa nan si a nan manda pa nan tei. Ke men di Roma ta mandando tur e kosnan rumannan, Merka ta sali dilanti bisa kiko kiko, ehekutá nan. Ke men nos no ta mira Roma, pero Roma tei tras sentá, Merka ta hasi kos. Meskos ku tin dia den un reunion, tin reunion, pero tin e lider, tin punto, punto, anto tin un ku ta e persona ta sabi papia dilanti. E bosero. Kon listo i e bosero. Mi ta akabando pa mi bia bo mesora. Si, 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 mesora. Nan ta kòrda mi tin koe hasi memoria, mi tin tin bai. Ok, ke men di aki nan nos ta mira, mi mi ta bai wanta aki banda rumannan, su tempu ta bai. Esaki nos a pas'é kaba video ku nos a mira kaminda Biden a bisa ta nan tin ku dirigi e nuevo orden mundial. Ok, nos mester kòrda ku Daniel shete ta bisa ku e bestianan ta reina, ok, ku dje gobernante eh, ok. E importante esaki ta cierto puntonan cu ta djis pa mustra sigur ken Merca ta. Pero mi ta sigur cu nos por a ta captando poco poco unda e unda Bijbel ta mustra nos unda yo. Akinan nos ta haña tur e partinan rumannan. Eh, nos tin cu wanta kiba nos tin cu. Pero ta djis pa corda numa cu ta pais cu ta tal cosnan, pero Esaki ta wòrdu pintá komo Merka. E dos lans, e dos kachinan, pasobra ta kòrda bo ku ta kabes, dos kachi lans ku Merka a kuminsá masha bon usa. Masha inosente, mane eksaktamente un un lamchi chikí, enter bestia feros ku tur aí, el a kuminsá bunita. Pero Bijbel ta bisa bo e ta papia manera dragon. Kiko ta nifiká ora dragon ta papia òf kachu ta papia? Ta nifiká un pais, ora bo ta paisnan ta, ta nifiká pais ta duna lei. Ora bo yega por ehèmpel, bo konosé bon kua ta e leinan dje pais aki. Pa mi sa ku ora ki mi tin ku hasi aki, e leinan dje pais aki ta tal, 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 tal. Pero tin ora Bijbel bisa bo e e e dragon ta papia, ta nifiká sea e kachu ta papia, e bestia ta papia, ta nifiká leinan ke ta duna. Podernan ke ta duna, ok? Men esei ta otro parti. Ok, algo ku bo djis keda kòrda riba dje interesante pa nota kon Juan ta introdusí dos bestia ku parse lam, parse un lamchi ku ta sali fo'i tera, ok? Un reino, un pais e ta nobo biniendo na eksistensia ku ta Merka, Europa a wòrdu deskubrí hopi promé. Ta p'esei Europa yama e oude wereld. Nan ta yama parti Europa. I yen pais habitá ku yen di diferente idioma. Merka a wòrdu deskubrí último, p'esei e ta wòrdu yamá e nieuwe wereld. So ora nieuwe wereld ku oude wereld ta parti Europa e oude wereld, nieuwe wereld ta paso Merka a sali ultimo. Ok? Eh, tumando nota ku for di unda e bestia sali ku ta for di tera, e ta kontrali for di laman ku ta e otro bestianan. Es desir, for di tera ta un área despoblá ku poko habitante, Merka ta pas ku esaki, pero nos ta sigui. Otro dia nos ta sigui ku otro parti. Sí. Pero nos tin un hora di tempu ta bayendo, nos tin mitad di dos ta bayendo, ku ta nifiká nos mi ta kap, mi ta spera nos por a kapta e promé parti ku nos a pasa den djes. Ok? Si tin pregunta kosnan aki, hermano, aki tin varios hermanonan tòg, mi brother ya. Un pregunta, Merka aseptá Loke ku bo hasi ta sekretari di mundo òf sekretari di gobièrnu. Pasobra Beibel ta bis'é. Si Beibel bis'é, ni manke kab'é abou o kab'é ariba tin un motibu asi. Si. Ku mester, ku mester. Anto nos mester sa ku Biden por ta unu, pero Biden ta katóliko, ta Si, esakto. Fe di el a subi, e ku papa nan a bisa na kontentu ku bo, bo a sa, mi ta papa bis'é òf te a bisa papa? Konta, mi ta kontentu ku nos por traha huntu. Ok. E huesnan tambe na Merka. E huesnan tambe na Merka tur ta jesuita. E nada otro no por gana, p'esei ta gana. I e profesia mester kumpli, mi maki ki sosodé? Claro, pasa tempu, fei. Tempu ku ta ka sali un un bashi ei. Claro, también di. Sí, brother. Mi no sa, mi no, mi no, mi no por bisa kon e ta bai den otro, por ehempel, pero ta, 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 ta si pasobra Merka no tin nada mas. Ta fe Merka pone tur, fe, ta p'e motibu ei hopi di nos gobernantenan ta ketu na nan mes pais, pasobra nan ta bezig ku afuera nan bia bai den reunion, nan a yega kaminda e sènnan ta. I kòrda ku Schwab, ku ta esun di finansiero mundial, a bisa nan, a bisa e gobernantenan, No bai traha ku boso pais, pasobra lo bai sali boso hopi karu. Dus Klaus Schwab a bisa nan, Nos tin tur, tur, e, e, nos tin tur lokual ku pa e tempu aki nos tin tur kos pa hasi. Bosnan bai traha ku boso gobernantenan ta kontra nos, boso ta bin i boso ta kai chiki. Sí, sí, Klaus Schwab, di Foro Ekonómiko Mundial. E men di, pa via di plaka hopi nos gobièrnunan nan ta di papia nada mes aki banda. I nan a bisa nan tambe. Fei komienso, hopi di men di no tin mas di bin. Si bo ta un hende ku lo wak, sinku gobernante a para steady. Den asuntu di covid nan a mata tur. Un di Haiti, un di Tanzania. Bueno, nan a mata nan pasobra. Okay, okay. E koi, e tipo koi tin ku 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 si, e complot total. Nos ta bibando awe famia den e tempu di complot. E mehor kaminda ku ami ku bo su man por su bida por ta awe ta den mannan di Hesus. Exacto. I kora bon, tur e konai ki kora bon, ta guera nos tin entre Dios i diabel. Ni mas ki kiko sosodé, ta Dios ku diabel ei ta. Djai ariba el a kuminsá babia bo. Ku ta nifiká ashonan, e mihor kos ku na nos por ta ban purba di ta mas serka Cristo Hesus. Kualke situashon, pa ku nos famia i tur kos, ban purba di ta mas serka di Dios. Pasobra tur lokual ku Beibel a bisa e ta kumpli. E mester kumpli. Pasobra e mester kumpli, ban dependé, ban hala mas serka Hesus, ku ta esun ku a bisa, Ami ta Dios. Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Ban sigui dependé di Cristo Hesus. Ken ke bisa huntu ku mi meinta, no ta base orashon. E Señor Hesus, nos ta un grupo ku ke ta mas serka di bo. Yuda nos. Nos tin mester di bo den e tempu ku nos ta drentando, den e kaminda ku nos ta drentando, den e atmósfera, asta e klima ku nos ta drentando. Tur kos ban keda dependé di Dios total. Laga kiko ke laga na mi no. Pasobra mi ta sinta kanti Hesus. Pino mas. Nan tin ku bin, laga nan bin. Mas nos ta serka Hesus, ta ben. Hasi bo kon, bo ke hasi di mas. Sigur, sigur, nos pan ku nos alta sigur. Nos ta anda para por si Dios ken ta hasi orashon pa nos, ta pidi Dios e e e e mannan riba nos. I masha persona ku ta gusta papia ku Dios ku nan amigu aki. Ken ta papia ku nos amigu ku nos a bini? Wi, bon bon, bueno. Amante bondadoso Dios ku ta mora den altura cielo, Dios eterno, Dios Salbador, ta gradisido pa e nabia ku bo laga e siervo. splika e profesianan ku a mira adelantá, ku asina ku nos por komprondé den ki tempu nos ta biba i den ki ora nos ta biba, kual ta e ora eksakto ku nos ta biba, pa nos por determiná ku un desishon firme pa entregá nos mes den bo man, pasobra e guera no ta di nos. Manera ku bo a papia den Efesios seis, e guera no ta kontra e karni i sanger, pero e guera ta kontra spiritunan malu, spiritunan ku kier goberná, spiritunan ku ke take over e mundu kompleto i mata e personanan. Pero nos konfiansa ta den bo pasobra pa konvensé nos, Señor, pa sigui bo tras, pasobra abo ta Kreador, shelu, tera, laman, fuentenan di awa. Aleluya. Abo tin tur poder. I nos tin ku lèn riba bo. Nos ta pidi bo bendishon máksimo ku wòrdu dramá riba nos. Fortalesé, oumentá nos fe, amor i speransa, pasobra e kosnan akí ta pasa bai. Aleluya. Pero nos ta pidi pa yuda nos tambe fe. I pa drenta den e reino ku bo a prepará pa kada un di nos. Amen. Bo obedesé nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. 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 Ale? Sí, no, ku poder di Dios. Sigur, sigur, sigur. Ruman Elizabeth, Ruman Elizabeth di banda nan? Alsjeblieft. Sí. No? Ruman Elizabeth por yuda un rato asina? Claro ku sí. Ruman, bo por a paga e au- e grabashon pa mi, pasobra mi a pasa e host back pa Sotis. Ah, oh. Na e tres puntjes nan kaminda tin more skibiti abou. Man ta klik riba dje. Ora kaminda tin e e mic, kaminda tin e mic si bo doorloop e te na lastu tin un more Wara, skibí. wara, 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 wara. Mi tin recording, mi tin pausa ku ku stop recording Stop. aki. Sí, stop recording. Ok.